Bang. Bang. Lihat duit gua nggak nih, Bang? Goceng di atas kulkas, Bang. Tadi pagi gua habis beli cabe, kembaliannya gua taruh sini. Siapa yang ngambil nih? Duit main buat aja, heran banget gua. Tong. Neng. Siapa nih yang ambil uang gua nih? Heran banget gua. Kagak boleh banget naruh duit di atas kulkas. Pasti hilang. Siapa nih? Ngaku nggak lu, Bang? Jangan ngembat duit gua mulu lu. Ngasih aja kagak. Duit dikentit mulu. Heran banget gua. Kagak ada, gua cariin dari tadi. Mana sih ini duit nih? Heran banget dah. Masa dalam kulkas? Gua taruh di sini tadi. Bang, buruan, Bang, jangan bercanda mulu. Heran banget gua, mana sih nih? Udah, gua udah. Nah, ini apa nih? Lah, ini duitnya. Jangan bilang-bilang, ya. Nih, gua kasih tahu. Prinsipnya Icih, tabok dulu, baru tanya. Diam ya. Bang, duitnya mana, Bang? Bang,